đây cũng mà bông ôn ở ní vâng một căn Sarna traveling today nhưng mình đồng bông ôn cũng mà bông ôn từ lên có than xua phần tay nơi tam nơi ở lớn ní cái dương chụp sinh ra là tam nơi nó cũng miền chné cha chné nó ngồi cho con tụt lên mình tập một tiết dương là chỉ tụ buồn lươn từ có than xua cha có than xua nó cứ này môi này có rồng này môi này có rồng còn là chân chân từ một việc được là cọc than xuống nó được chụp private cọc một cây cục rồng trắng á chà thế là từ trăm từ cuối sinh tặng ốc nè. Hello guys, welcome to my traveling vlog. Today I'm gonna go to Paradise Beach. We gonna take a speedboat to Paradise Beach. Like it take about 1 hour or sometimes 1.5 hours. Depend on like they stop at any port, but right now we are on the way. We just take some picture in this area and then we gonna carry on to Heaven Beach or Paradise Beach. Đứng đến Bali được bấy Heaven Island. We're gonna take a speedboat. So let's go together and show you a beautiful beach all the way around. Okay. បងប្អូនឡើយនេះពួកយើងទាំងអស់គ្នាត្រៀមឡើងទូកលបឿនលឿនដើម្បីទៅលេងកោះឋានសួគ៌អញ្ចឹងចាំពីទៀតទៅជាមួយនឹងខ្ញុំណាឥឡូវអ្នកម្ដាយគាត់ត្រៀមចំហើយគឺបានរៀបចំវ៉ាលីចុះមកហើយអូយវ៉ាលីដល់កយនេះកៅអៅនឹងយក1ម៉ាន់កាផ្លេទេអ្នកម្ដាយកៅអៅយក1ម៉ាន់កាផ្លេដែរកៅយក1ម៉ាន់កាផ្លេដែរអូ7កាផ្លេលោកអើយណា Okay guys, this is a speedboat that we gonna take it when I come to like countdown. Yeah, so it's like so many people they coming, like everybody go to island, like they go to a different destination, like somebody go to Koh Rong Salam, somebody go to Koh Rong, and somebody go to Paradise Beach. So they have to stop at any port to drop the customer there. Yeah, and but luckily I take like a mini boat. It's not really a big boat. Like mini boat can take very beautiful view all around the sea. We can see it. ចាពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំទៅនឹងគឺមនុស្សច្រើនមែនទែនព្រោះគេទៅ countdown ណាចាឆ្លងឆ្នាំអញ្ចឹងទៅមនុស្សច្រើនមែនទែន ចឹងក៏ទូកអត់មានណាចាទូកពេញទាំងអស់ទូកធំហ្នឹងហ៎អញ្ចឹងយើងក៏ជាទូក mini like speedboat អញ្ចឹងណាហើយតែសំណាងដែលនាងខ្ញុំទៅអត់មានខ្យល់ចាអត់មានខ្យល់អញ្ចឹងទៅយើងអត់សូវភ័យហើយជិះទៅវាសុវត្ថិភាពមែនតើគឺថាអត់សូវមានអាឡូអស់ ឥឡូវនេះមកដល់ហើយបងប្អូនយើងឃើញទេនេះគឺគេហៅថាកោះឋានសួគ៌គឺមកដល់ឆ្នេរកោះឋានសួគ៌ហើយ Now we gonna arrive at the Paradise Beach. You can see Paradise Beach and everybody take off from the speedboat and going to Paradise Beach. Yeah, so you can have a look around the view with us. ចូលមកដល់កោះឋានសួគ៌ហើយចាជួយដំណើរទៅ check in នៅ hotel
Yeah, in this Paradise Beach only have two resort. It's like a private beach. Have like two resort, different two resort, and yeah, that is nice. I come in, so let's have a look with us ចានៅកោះឋានសួគ៌នឹងដូចជាមានresort គេមានតែ2 resort ទេដែលចែកឯកគ្នាអញ្ចឹងណាចាបងប្អូនហើយគេបានរៀបចំស្អាតអនាម័យស្អាតចាស់នៅទីនេះឥឡូវនេះគឺយើងចុះហើយតែយើងចុះហើយគឺយើងចូលទៅដើម្បីជិះទៅ check in គេមានឡានអគុយមកទទួលពួកយើងទាំងអស់គ្នាចាចូលទៅ check in បន្ទប់ And you can see all beautiful coconut tree around on the way to the resort ចាបងប្អូនឃើញសម្រស់ស្រស់ស្អាតដើមដូងចាគឺស្រស់ស្អាតមែនតើប៉ុន្តែដើរប្រយ័ត្នប្រយែងផងផ្លាច់ផ្លែដូងធ្លាក់ចាជាពិសេសដូងទុំអញ្ចឹងដើរត្រូវមើលខាងលើផងដែរ អូខេពុកម៉ែបងប្អូនពេលដែលយើងមកដល់កោះឋានសួគ៌ហើយឥឡូវនាំគ្នាចុះមុខទឹកលេងអ្នកខ្លះគាត់ចុះទៅមើលផ្កាថ្មចាគាត់ចុះទៅមើលផ្កាថ្មអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះទៅក៏មុខទឹកលេងនៅក្បែរនឹងទៅចាហើយនាងខ្ញុំក៏នាំគ្នាមុខទឹកលេងយ៉ាងសប្បាយយ៉ាងត្រជាក់ព្រោះមេឃរៀងចង់និយាយថាកន្លែងនេះមានដើមឈើចាមានដើមឈើអញ្ចឹងអត់ក្តៅទេត្រជាក់ một lênសប្បាយមែនតើ now everybody they are swimming so some people they going to watch coral yeah but I don't like to see it I not enjoy so I just swim yeah but this place you can see like beautiful coral in this area as well okay so enjoy swimming with us
អូខេពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអរគុណដែលបានតាមដានទស្សនាវីដេអូនេះខ្ញុំសូមរងចាំទស្សនាភាគបន្តទៀតចាដែលយើងនឹងរំលែកកម្សាន្តបាញ់ទៅជួយលេងចា Thank you for spending your awesome time watching my video guide. Hope to see all of you again in my next video. Okay? Yeah, bye bye. See you next upload. ngọc lần